Pahnihnak ah cun kum thum kum li chung lo kan vah thlaici kan tuh i lo kan tuahmi a theipar zun caan i atu hi a phan cang. I kan nih Chinram hawi hna ah khan cun tukum hi a donghnak a si cang hrimhrim lai ti kha kan zumh ciomi si i atu a tangmi cu kan theih cio bantukin Hakha, Falam le Tidim lawng si. I tunai Pu Thawng zong nih chim cang bantukin Falam cu CNO CNDF hruainak in nam cuahmah si i ni ni khat khat ahcun an lak ko lai, an lak hrimhrim lai. A tuan a tlai, a fawi a har tu kha cu phundang siseh law an lak hrimhrim lai. Tidim kong kan chim kho rih lo. Zeiti deuh in dah si lai ti hi natein a tuan a tlai ahcun i kan lak hrimhrim ko lai i kanmah Chinmi kut cungah i a tla hrimhrim lai ti kha kan zumh i atu hi Hakha nih a tang i Thantlang hi i a tang i Thantlang le Hakha hi a tang i phone in chim khawh khi si cang ani hi cu ti. Thantlang tai zong ah Hakha tai hi a fawi te ding si. Hakha tai zong ah Thantlang hi tai a fawi te ding khi si. Pakhat hin hei rel cang ko usih law. Cucaah cun Chinram ah kan ral hi i ke 25 hin cun dih hrimhrim ding kha kan zumh cio i a dih khawh nakhnga ding ca zong ah kan dihlak te rian a si i Cucaah Hakha hi kan theih bantukin Chinram khualipi si i atu hi Hakha hi lau selaw cu Pau dothlennak chungah hin khualipi a la hmasa bik kan si hnga. I khualipi timi cu kan theih ciomi kha si ko. Tainsit ṭhan ah choh te hna nak hmanh khin a biapi deuhmi a si i I ralhrang zong nih hin Hakha hin cun last defense a tuah lai ti kha cu ho paoh nih i ruah khawhmi kha si ko. A ruang cu Hakha hi Chinram huappi i an tawlrelnak hmun ah a tla rih ralhrang caah cun ti. I ka hin duhṭaim hmu te hna zong an um, vuanci choh te hna an um, vuanci vialte zong kha an um i i mah cucun in Pine zung siseh, Khayan zung siseh, Myone zung siseh, i tlamtling khitkhet tein a umnak hmun khi a si. I cucaah cun ralhrang zong hi an cawlcangh dan le i Hakha humhimnak ca an rianṭuannak zong hi a fekfuan ngai. I hmun tampi ah hmunhma zong an la i i Thantlang zong hi Hakha khualipi vennak ding ca tiin thlah an duh bak lomi khi a si. I an mizumhmi pawl an chiah hna i tikhan in nihin tiang a si khawh chungin Thantlang zong khi an um rihnak an kham rihnak kha si i Thantlang le Hakha kar zong kha pehtonh peng i khati Hakha kha him khawhnak hnga ding ca khan khika lei khi khitin biatak tein ral an tuk ve mi kha si. I cucaah cun Hakha hi kan tei a si ah khan cun Thantlang zong hi tei kha a si ko. Cun Falam a si zong ah Tidim a si zong ah cun Chinram huappi ralhrang i a rianṭuannak vialte kha kan tei ding a si ti kha cu ho paoh nih khan theih si ko caah khan ka pawl kong kha cu tampi ka chim ti lai lo i ral sining zong ral tuk ning zong atu hi kan theih cang hna i kan ruah khawh ngai cang hna kan hmuhton zong a tam ngai cio cang i i ka chim ṭheumi cu na pu lian hna hi vawleicung ralbawi minthang pakhat a si i uar bikmi si sinah ral hi voi sawm pek lawng atu ko cu. I kan nih CNA siseh CDF pawl siseh ya tu pau ral te ho order si hnga ma cu Pu Mawi si rua. Kei chungkhat ka nei lo hi. Ṭha ko lai, peh ko. Siseh kan nih CNA CDF pawl hi pau dothlennak chung hmanh hin ral voi tampi kan tu cang e. Kan nih CDF Hakha zong hi ral hi voi 300 le voi 40 le voi hnih bak kan tu. Mah lawng hmanh si loin kan nih hi urban operation timi Myo Sisin yi khuapi chung ral tuknak he voi 140 renglo deuh te kan tuah cang. I khuapi chung ral tuk hi a har bak mi si nan theih cio mi si i nihin tiang ah atu bantuk i khuapi chung cawlcanghnak guerrilla warfare bantuk te ral thli cawlcanghnak hi Kawlram hmanh hin an tuah khawh theng cio lomi khi si. I kanmah hi i Pathian nih kan umpi mipi nih an kan ṭanpinak le kan ralkap pawl ralṭhatnak thawngin biatak tein kan cawl kho i Hakha hi i ralhrang hen um ko na tein an duh puan an cawlcang ngam lo. I tahchunhnak ah mei man hmanh nihin tiang an khawl ngam lo. Cun a dangdang an rianṭuannak vialte zong hi siseh law i tampi kha kan kham khawh hna i i cuticun in Hakha khuachung tu hin cun check and balance kha kan i tuah kan tuah khawh hna i kanmah nih hin te i si raltuk kong le ral kong he tu kan vei tuk cang i ka mitthlam ah ka cuanh mi hoi hna cu atu pau dothlennak nih hin Chin miphun hi ral a tu mi miphun raltuk a thiammi miphun ah a kan ser te lai i hi raltuknak nih hin fun zong a kan funtom te lai i Chin miphun sersiamnak, Chinram sersiamnak, Chin nation building kan ti lengmang mi vialte zong hi duhsah tete hin a hram a sih lai, tlam a tling te lai ti hi ka ruahmi si. I raltuknak, i miphun temtuarnak, harnak hna nih hin miphun hi a kan funtom i i kan zia zong kan zo zong khi a langhter i ti i raltuknak nih hin miphun le ram hi a sersiam tikah hin a hlan ah cuti cun miphun huap in ral kan rak tu bal in kan cawlcang bal lo, hriamtlaih zong a um bal lo. Atu pau dothlennak bantuk kan cawlcanghnak nih hin Chin miphun hi ral a tu mi miphun, i miral ṭha raltuk thiam mi miphun ah kan ser lai i cuticun miphun lungput zong hi a kan ngeihter lai i a kan funtom te lai i miphun a ṭhawngmi miphun lianngan ah kan chuak te lai ti khi ruahchannak ka ngei. Sihmanhseh nihin ah cun kan lungrual lonak bantuk tete thil tampi ummi nih khan mizapi cu re cu kan theihter ngai na tein hmailei ah cun a kan funtom te lai i kan miphun runvennak sersiam cawisannak ding ca tu pau dothlennak tluk i a ṭhami cu um lo. Pathian nih thluachuah kan pekmi dothlennak si ti kei cu ka ti lengmang mi si. I cucaah tu hi Hakha hi tei ding kan rian biapi bik khi a si ko. I Hakha kan tei si khan cun Chin ram zong i kan tei lai. Kan nih CDF Hakha he kan i tinhmi cu Hakha peng ral teinak a pakhatnak ah, a pahnihnak ah Chin ram ral teinak, cun a pathumnak ah rampi huap ral teinak ti kha tlang kan aumi kan i kalpimi si i cucaah cun CDF Hakha paohpaoh cu fel cawng tuah timi fel cawng tuah ti kha tlang kan i tar i kan fel hna lai, kan cawng hna lai, kan tuah hna lai ti kha i kan tlangtar si. Cunin kan sungh a si le kan thih khi a si ko. Cunin kan nun ahcun kan tei ve lai ti kha kan raltuknak tlangtar a si. Sungh le thih, nun le tei. I nun ṭung i tei lo kha kan duh lo. I sungh bu i ral sungh bu i nunnak cun kan thih si zong a ral kan tei a si ah khan cun kan ram miphun caah ṭhahnem lai ti kha kan tlangtar si. Sungh le thih, nun le tei. Cucu kan tlangtar a si i nikum 24 kha raltei kum kan ti i nikum ah khan Hakha kan lak cang lai. Thonghnih 24 Christmas cu kan uniform he bak Hakha khuachung ah i caan kan hmang cang lai ti kha kan rak tlang aumi si. Sinatein hmun dangdang raltuknak nih khan kan caan vialte kha a van ei dih i a hlei te khan Tonzang Cikha lei khan Matupi lei na cu atu tilim Operation for Thantlang laknak ding ca hna nih khan thil tampi kha kan caan a ei ca khan nikum kha kan nam kho lo. I tukum cu aho paoh nih ruah khawh cio kha si ko caah khan ti 25 chung hi cu Hakha hi la cang usih ti kha cu kan saduhthah i kan lungthli tum ngan bik a si i Hakha lak kum the final year bak siseh ti kha i kannih cu kan tlang aunak si. Cunin a hleitein Hakha pengte fa vialte ramchung ramleng ummi hna nih Hakha laknak ca papek kum siseh kan ngeihchiah chawva kan thin kan thinlung kan ruahnak vialte kan caan zong hi Hakha laknak ding ca papek kum caan pek kum tangka chawva pek kum siseh ti kha atu hi biatak tein kan van au cuahmah lio si. I cu bantuk cun Chinmi kan unau vialte hika hin pengtlang le phu dang vialte hna zong nih hin Hakha lak kum ti kha kan ruahpiak cio u law i chawva in siseh thinlung ruahnak in siseh ti nan caan zong kan pe deuh u law i 25 hin cun Hakha hi la cang hna usih ti kha hika hmun te hin i sawm kan duh hna i ramchung ramleng ummi Hakha peng tefa vialte siseh cun kan miphun hawi ramchung ramleng ummi vialte Hakha ralhrang Chinram khualipi i thonghnih 25 hi cu hmunkhat te ah la ṭi cang hna usih ṭangṭi hna usih ti hi ka hmun in sawm kan duhmi hna si. Cu bantuk cun Hakha ral tei i Hakha kan lak khawhnak hnga a duhmi paohpaoh nih cun CDF Hakha hin i kan dirpi u, kan ṭanpi u, tangka chawva zong in kan pe u. I a hlei tein tangka chawva hi kan herhmi si ko. A minung hi cu kan um ko. I hi kan phu dangdang kan unau vialte he van i bawmh chinchap ah khan cun a hleivuang tiang hmanh khin thazaang cu um ko i ramchung ramleng ah te i cu cu si nan theih cio bantukin ral teinak ding ca hin a herh bikmi i thil pathum cu kanmah Lai zapi lungpian khawh ding in chim si khan cun a pakhatnak kha cu minung si ko i cun a pahnihnak ah hriamnam cun a pathumnak ah tangka chawva i a si i cu pathum cu ṭhen awk ṭha lo khin hnuhmai seng tlai khin an um i ti tangka lo in minung lawng na kal kho lo minung lo in tangka lawng na kal kho lo tangka le minung lawng in hriamnam um lo na kal kho lo hei ti bantuk pawl khan si dih i kha cu kan theih cio mi si ko i cucaah minung cu kan um cun hriamnam zong hi i a zatawk a um ko natein atu tiang kan ral tuknak i kan tonmi challenge pawl ti i Tonzang in siseh cun in Thantlang in siseh cun hmun dangdang i kan rak tuknak Taingen te hna kan rak hmuhtonmi hei ti le hmun kip kan ral tuknak vialte i kan hmuhtonmi challenge pawl kha tei khawhnak ding caah kan nih CDF Hakha cu project kan tuahmi kha si project tumtlang ngai i kan kalpi kha pawl ral teinak ding ca kha kan kalpi cuahmah i i atu tiang ah hin test pah le saw tuah pah sawhsawh khan i kan hmanmi le kan tuahmi tete um i cun zapi sinah langhter awk zong ṭha rih lem lomi thil tete zong kan tuahmi pawl um i i cucu tangka chawva kha a biapi cun kan herh ko cu tangka kan herh tangka um a si ah khan cun kha kan project pawl kha tlam a tlin si ahcun Thantlang i kan rak tonmi challenge pawl vialte mu hmundang ka dang kan tonmi kan hmuh ton le ke kan challenge vialte teinak ding ca kha tu hi kan nih kan i timh cuahmah mi si caah khan cu pawl cu nan kan dirkamh kan herh ngaingai. Atu ah Vaurong zong nih tlang nan kan aupi ti khin kan i lawm taktak kha bantuk caah khan kan herhmi kha si. Kan zoom u ti kha hika hmun te hin sawm kan duhmi hna seh. Hakha laknak ding ca CDF Hakha cu nunnak thap kan ngamh. Chinram huap cun rampi huap in a si zongah kan miphun ral a si tiin hmun dang ka dang zongah nunnak kan thap i tu hi minung 46 bak nih kan ralkap hawi nunnak kan pek cang. I 110 190 rang lo nih hin hliamhma kan tuar cang. I hmun dang ka dang lawng te si. I kan ralkap hawi pawl zong nih hin ti hmun dang ka dang zong hi kan ral an si ko kan miphun ral an si sinatein kanmah Hakha peng chung te i i ral kan ral tuk ve le nam ve le nunnak pek hi i kan duh deuh kan a ngamh zong kan ngamh kanmah Hakha ve laknak ding ca cun an ti tu hi nunnak pek ngamh bak Hakha laknak ding ca cun ka nunnak ka pe ngam bak a timi hi i a zaza in kan um a zaza in kan um i i cucaah cun CDF Hakha cu Hakha laknak ding caah inntek kan si lai kanmah hmun le ram si i kan ngamh i kan ṭih bak lo nihin tiang i kan ral hmuh ton i tampi um ve cang cu vialte chungin zei hi dah kan herh ti zong kha ṭha tein kan zoh kan i timlam cuahmah i cucaah kan zum u Hakha laknak hnga ding cain CDF Hakha kan dirkamh u i pekchanhnak in kan ṭanpi u ti kha hika hmun te zong hin van in sawm kan duhmi hna si i i ral teinak ding ca hin a herh bikmi kha cu timhlamhnak a si. Kannih Laimi hi khi a dongh lei i lawmhnak chim hrawnghrang a puai hrawnghrang tuah khin tangka thawh khi kan ṭhawng deuh tawn i ti. A timhlamhnak lei kam ah hin kan thazaang a der tawn i mah hihi kan santlaih lonak ngai i pakhat a si. Tilim Operation Force lio ah khan Papui Lalawmpui nih khan ca ṭialmi pakhat te ka hmuh i kan tei ni i nan thawh dingmi vok vialte kha nihin ah rak kan pe cio u tiah i a timi te kha ka hmuh i a ṭha ngai ka lung a tling ngai. Ka bantuk in si Hakha kan lak te tik i nan i lawmhnak in a chuak dingmi vok le caw le ar le tangka le vei vialte kha atu hin kan pe cia u law mah khi ni ah khin cun a lam lawng kan lam ti te hna lai tangka nan thawh ti lo zong a poi lo atu tu ah hin tangka kan thawh piak cia u law kan pe u law i vei ah i tim lam hna usih law ral teinak ca te mu i cucun lunglawmhnak kha a tlinter deuh lai i kannih Laimi hi khi kan ngaih a chiat tuk asilole kan lung aa lawmh tuk ti bantuk lawng ah khin kan ve ah kan lung khi a cawlcang kan lung khi a tho tawn. I cucu kan thazaang dernak pakhat i a si tiah ka ruah i i ṭha khua khua khi ṭha tein ruah i ti zei hi dah a herh timi khi ruah ciammam i kha bantuk i a herhnak i pek le ṭan tu hi khi kan chambau deuh tawn. Khan nih khan teinak tlamtling caan sau i ṭhawnnak te hna kha a derter tawn i ti. Cucaah cun atu te hi ka hmun hin kan sawm hna Chin miphun vialte i Hakha laknak ding ca kan i timh cuahmah lio a si. Timhlamhnak hi ralteinak ṭha bik a si caah hika timhlamhnak ah hin biatak tein i rak kan dirkamh u ti kha i sawm kan duhmi hna a si. I cu vial cu a tlangpi ka chim khawh tawk siseh law si na chimmi kha a pakhatnak kha cu vei kha si raltai hnu zeitindah kan um ṭhut kan i ṭhithruai te lai. Hakha cu khualipi si fawn cunin lasu te hna le nawngchu te hna le a dangdang zong cu vanlawng hna va thlak lengmang i ral kong in si ah cunin kanmah chung mizapi i ṭhithruai zohkhenhnak le cunin kan ramkhel kong ti bantuk thil tampi kha a va pehtlai te khakha vei in atu i biakku i a sakmi cu hmun cu timi te kha kan hnulei zong ka rak request bal cang i kei ka uar ngai dothlennak ca hrimhrim ah mah hla te kha i caan tampi ahcun te nihin i kan harnak le kan temtuarnak vial lawng te hi kan cuanh ahcun khi lung a dong tha a ba sinatein kan tai te tik i lunglawmhnak nuamhnak ding ca kan miphun luatnak khi kan ruah a si ahcun nihin kan harnak he khi thil pipa a si lo cikhat a si ti khi ruah khawh a si. Mah cucu atu i biakku sakmi cu hmun cu timi kha mah kha ca khan a sullam ka ngeihter ngai i hika hin voikhat hna zong October ni li kha Thantlang ah khan ni CB ban le NLD te hna kan luh hnawh ni kha si jet fighter nih a rak kan rat hnawh i naih tuk in a kan kah tikah minung tam nawn te kan liam kan nih CDF Hakha zong pahnih kan liam i khi kan ṭakhuai pakhat bak ah khan ruak hnih an i tong i pakhat kha cu tuan ah a liam ti kha kan theih i pakhat kha aa khawng i ti si i fak ngai tein aa khawng i mah cucu pakhat kha ca kha ruak kha kan tawlrel lio ah vuinak le kalpinak kan tawlrel lio khan pakhat kha a liam ṭhan ti si anmah ṭakhuai ṭhiamṭhiam si tikah khan Amah ṭekhui kan ralkap pawl kha an celh bak lo i an ṭap thluahmah kan dihlak tein kan mitthli hi tla i mah cun in zei si khom ah tiah biakinn chung kan auh dih hna i thazaang peknak kha ngei ding kan si. Ahohmanh hi bia kan chim kho lo. Kei zong hi ka dir lai i thazaang ka pe hna lai ka ti ah hin ka mitthli tla tuk i ka aw zong hi ka chuah kho lo. I cuticun sau nawn te kan um hnu ah i thazaang ka pekmi hna cu Biathlam chung ta khi ka rel i ti van thar le vawlei thar i Pathian nih ser a timhmi kong kha a si. I atu kan dothlen hnawhchan taktak le nunnak kan pek hnawhchan taktak khi van thar le vawlei thar, ram thar le miphun thar i a luatmi za a longmi khi a si. Khikhi kan cuanh lo a si ah khin cun nihin i i kan fahnak le kan harnak lawngte kan cuanh i kan ralkap hawi zingzan kan ihṭimi hna an nunnak a liam i zingzan i kan um ṭhutṭimi hna nih an kan kaltak tikah a hlei tein ṭakhuai pakhat ah i vei zingzan umṭimi bak an liam tikah khan an temtuarnak kha fak tuk. Kannih hi ṭakhuai pakhat ah khin ruak thum voikhat kan i suan a um bal. Thong ni 23 May ni 29 lio i CDF khan minung pakua bak kan liam CNA pahnih Lungkhar tlang lei tan ah khan i kan ṭakhuai pakhat bak in minung pathum an i tel i i hmunkhat bak ah ṭakhuai ah kha bantuk i ruak thum chiahnak hmanh khi hmunhma khi rem khi um lo i cu tluk fak cu kan rak tuar bal ve i ṭakhuai pakhat bak ah kannih kan ṭakhuai pakhat hi minung 50 60 hna an um i i mah an i daw tuk hna chungkhar pakhat bak an um kha bantuk chung i pahnih te hna pathum te hna an van liam bak khan cun a fak khun tuk i i thazaang ka pekmi hna cu kha bantuk kha si. Atu ah kan miphun vialte si zong ah te kan dihlak te nihin i kan harnak le ke kan tuarnak lawngte kha ruat loin kan tuar hnawhchan kan har hnawhchan i ram ṭha i miphun a luatmi khi kan cuanh a si ah khin cun nihin kan temtuarnak vialte hi temtuar intuar a fawi. I cu ca cun biakku i sakmi cu hmun cu kha ka uar ngainak kha si i mah hla te kha tuzing zong ka van kan sak piak i keimah zong thazaang ka lak pengnak si ti kha si i I khi vei te tik ca khi atu i a pakhatnak in a van chimmi kha si tikah khan mah kong hi tampi hi kei ka lungre a thei tuk lo i hika hin kanmah chung zongah hin kan i ti pah tawnmi cu Hakha hi lau sila law zeitin eidin kong mizapi eidin zong kan ngei kho lai maw? Lampi kan phit hna seh law khoikan dah eidin kan lak lai mi vialte hei ti le mei kong ti kong zingzan i chiti le ngapi le ke cite le hmanphek pawl kong hmanh ah ti te hna zong kha tampi kha a ra tu hi Hakha lak ding kan i timh tikah khan te i kha pawl vialte biahalnak zong kha ka ti tawnmi hna cu a ve ah mah kha cu i amah tein a ra te ko lai i atu ah hin ruah cia timh cia awk zong ah kan thazaang zong nih a phan hlei lo. Cucaah cun a laknak kong tu hi buaipi ta hmasa hna usih. Lak hmasat hlan ah kha pawl kong tu buaipi lungdongh phun in nan um ahcun a si kho lai lo. A laknak kong tu buaipi ta hmasat hna usih tiah a pakhatnak ah hin ka hei ti tawn hna. Cunin a pahnihnak ah van chim ka duhmi cu vei khi kei hi vei ah ka keimah tu keimah ka takthur hi cu ka rem tuk lo ka kholh i asinain thil hi a thar va hruk ṭhan ke a thiangmi theng va ti khi ka hmang lem lo ka hruk cia zong ka hruk tawn i an ka ti tawnmi cu i kholh ṭung i thil naa hruk ciami hruk ṭhan ca paam tuk an ka ti ah keimah ka thian ko ahcun in ka thil thur kha cu a poi tuk lo thil zong hi suk tuk cu a ṭet lehlam ka hei ti hna i cu bantuk cun ralhrang an thian cang hnu hnu paoh kha cu vei ah Hakha siseh Chinram siseh kan i ṭhithruainak le vei kong kha cu a hlun kan i hruk pek a thar kan i hruk pek kan ngeih cia thiangmi kan i hruk pek a zei bantuk a si pek ah khan buai pi tuk cia ding a si lo amah caan tein a ra te ko lai ti kha kei cu ka hei ruat ti te i a biapi khan cun Chinland Council kan ser cang i Chinland cozah zong i ka timi hna cu kan minister pawl zong kha Hakha hi la usih law Hakha zung ah nan rak ṭhu ngam ko lai lo maw ka ti kan ṭhu ngam tuk an kan ti i a ṭha ngai kan hei ti kanmah zong cu rung operation kha dot thum in kan ṭhen a dot khatnak kha cu ralhrang thazaang chah si a dot hnihnak kha khuapi lak si a dot thumnak kha khuapi uk si i khuapi uk kong ah khan kan ṭialmi cu Chinland cozah he Chinland Council he rian kan ṭuanṭi lai ti khi si. Kanmah duh ahcun Hakha hi Chinland Council Chinland cozah ca zongah khualipi si rih sehlaw Chinland cozah zung zong hi Hakha te ah hin ṭhuto kho hna seh ti kha kanmah cu kan duhmi si. Anmah zong ṭha tein bia kan ruah tawn hna i khati te khan kan kalṭi lai. Kanmah zong Chinland cozah le Chinland Council cah hin hnahnok luri si lo khin a dirkamhtu kan si lai. A ruang cu Hakha cu khualipi kan si ve. I Chinram huapi ramkhel kong a si ah raltainak kong a si ah i ṭhithruainak vialte ah hin a suttung pakhat kan si awk si ti lungput khi kan ngei peng. I cucaah cun Chinland cozah he ṭha tein rian kan ṭuanṭi lai i Hakha khuapi ah ṭhutto cawlcanghnak kong siseh, Chinram huap ca khuaruah tuaktan lairelnak kong ah siseh, i kan kal te lai ti kha atu i kan rung operation i stage 3 kan ti ti stage 1, stage 2, stage 3 kan ti i mah stage 3 caah khan kha bantukin khuaruahnak le timhlamhnak te cu kan ngei ko ti kha te mah khakha a pakhatnak ah ka van chim ta duhmi siseh law a dik thliar le cu ti setin ti tu kha cu van chim kha a har deuh i ti. I mah cu cun vei kha atu i a pahnihnak na van chimmi kha pu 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 Mawi zeidah van si cu? I timhtuahnak i timhtuahnak hi zei detail kha si loin khin zeitluk ṭhawng dah kan i timhtuah a herh timi kha si ko. Eh siseh ṭha tuk ma kha. Atu hi ve ah timhtuahnak he a biapi tuk ti kha kan van ti atu zong cu nangmah na van chimmi zong cu timhtuahnak a biapitnak kong si ma kha kha ka lawm ngai. I tuan zong ka chim cang Chin miphun hi timhtuahnak le kan daithlang a theipar zun lei tu ah khin kan buai i timhtuahnak he a biapi deuh i i lobi te tuah i theipar tampi zun ah tim phun khi kan si kan nih hi i ṭhuthmun in bawmchantu ra hna seh van in kan herhmi rak tla seh ti Jehovah Jireh phun kha kan zumh dan khi a lettelam si. Jehovah Jireh kong hi biatak tein ve ah i cawnpiak hau khin kan um. Evangelist tampi, pastor tampi, zumtu tampi Jehovah Jireh kan i cawnpiak ning zong hi a si deuh tawn lo. A ruang cu kan ṭhut sawh kan to sawh kai a nih kan ka chung i rawl rak tlak ding phun khin kan zumh sual tawn i ti. A taktak ahcun i timhlamhnak le kha bantuk i hi biatak te amah Pathian bochan bu te cawlcanghnak lei kam tu kha i a si deuh i i cu bantuk cun atu hi kan nih hi zei kan ti hnga tuan ah ka chim cang bantuk kan raltuknak kum li chung kan raltuknak voi 340 le voi hnih kan raltuknak vialte phu dang he kan raltuk ṭinak vialte cunin vei vialte kha kan kan zoh ṭhan dih ve kan zoh ṭhan dih ve i tactical analysis ti tactical analysis kha ṭha tein kan tuah dih kan tuah dih i a hlei tein uh, veitiang kha taingen taingen kha breaking point ah kan nih kan ruahmi kha si taingen hlan vialte kha cu tam deuh kha vei rak si ralhrang convoy pawl ti si cawng pawl rak si ma cu cunin ri kha kan nih kan rak i tel lo an kan sawm lem lo e ma cu cun Lailenpi kan rak i tel lo i rizua tu khan kan van i tel i kha pawl sakhan meeting tete kha van i peh ziahmah i ti ma di khan in ta bungzung si bungzung kha kanmah archuang tlang operation kan timi kha si te CNA CS kha kan sawm i amah comment in bungzung kha kanmah inntek ṭuanvo laknak bak in kan lakmi kha si i ma cucun taingen kha aa pe i mah ah khan breaking point te ah khin kan ruahmi cu taingen kha si a ruang cu taingen ah khan zei hi dah challenge thar kan ngeihmi a um ti kha kan van zoh tikah khan challenge thar a chuak ma cucu nan theih ciomi si bangka tha kha si cang bangka tha si i mah hnu khan cun taingen di khan cun Tonzang lei kan va kal kha si Tonzang lila zong ah khan building tha kha kan challenge a si colh cang ma cu cunin tilim operation Matupi kan pe Matupi tu cu khi a a cawh hnok ngai a complicate ngai a ruang cu ramkhel thil zong tampi aa tel tikah khan te kha pawl zong kha kan van zoh chi tai Matupi tu khan cun khi political issue kha tam ngai te aa cawh choroi chih i atu Thantlang zong kan van tilim operation 4 kan kal tik zong ah khan challenge kan ngah ṭhan mi kha kha bantuk kha ah khan vei ah political issue kha cu um ti lo ani tu kha cu vei tu deuh kha si building ṭha ṭhiamṭhiam kha si i ti bantuk pawl cunin i tactic tete ti i kan luh hnawh ning kan kah ning i ti bantuk te hna tactic pawl zong kan zo tikah khan kan nih cu conclude kan tuahmi cu a biapi cun vei kha si ko timhlamhnak a hlan kan te timhlamhnak te Cunin kan nam te tikah hin tactic a biapi, biuha te kha ti, tactic a biapi ti kha bia kan funmi si i cu vialte cu ṭha tein kan tuah i kannih hi ral kan tuk paoh zong ah hin nihin tiang hi ralbawi vialte ṭha tein meeting kan tuah ta peng. I tactic kan suai i mah kha khan hitin sisehlaw ṭha lai ti kha ral sining zong kan zoh tikah kan suai mah hnu cun kan ralkap vialte kha kan fianter dih hna. Kan fianter dih hna i i nan nan nih cu zat hika hin nan kal lai cutin a si lai khatin a si lai an nih cutin si lai ti kha anmah rian siseh cun an hawile rian siseh an dihlak te kha fianter ta dih kha kan nak kha kan tuah peng. A ruang cu nunnak thap bak in ral atu ding an si zeidah ka tuah lai ka hawipa nih zeidah tuah lai a hnulei pawl nih zei an rak tuah lai ti thei lo i nunnak thap i va kal u law va kap u ti sawh menmen kha kan nih kan duh lo. I cucaah cun ruahnak chuah nan duh si cun chuah u cunin khi hal nan duhmi um si cun hal u thei lo le lungpiang lo le nan cohlan lomi thil khan nunnak thapter kan in duh hna lo ti kha kan nih cu kan ti pengmi kha si i i cucu kan i timhlamhnak le tactic kha a biapi in kan ruah i Pathian nih kan umpi te kei vang zuan zong nunnak liam um lo te bakin kan lak. Khemtlang voi kan lak zong nunnak liam um lo te bakin kan lak khawh. Hi cucu Pathian umpinak le mizapi dirkamhnak thawng na si. I cu chungah cun i timhlamhnak a hlan kan i timhlamhnak kha kan ral teinak. Cunin kan nam lai tikah tactic ṭha tein suai ṭi i nunnak a thapmi kan ralkap vialte lungpiang cikcek tein cohlan dih i ṭha te i ceih ṭi i kal ṭi kha coordination a ṭha ko cu cooperation a ṭha. I bawlung kan chuih i a hnu a lai a hmai a kawl bawh tiang kan dihlak te khi kan ṭanṭi thiam i teamwork kan ngeih lawnglawng ah bawlung chuih cu tei si. A hmai kalmi lawng i in ral tei a si lo, a lai um lawng in ral tei zong si lo. I kha bantuk kha si ca khan kha pawl tete kha si. Cucaah cun i a tawinak in chim ahcun vei ah hin ral teinak ding ca hin thil pathum a tumtlang in a tenek a tampi lakah te a tumtlang in kan dihlak te kan ruah ding ah a biapi mi cu zeidah si ti cun a pakhatnak kan ral kong si. Kan ral kong hi kan hngalh bak a hau. Zei bantuk in dah an si, zeitin dah an um ṭhut ning si, an cawlcangh ning, An umnak hmunhma zeitin dah si, an thazaang dernak ṭhawnnak zei dah si, an i ṭhithruai ning le vei vialte zong kha kan theih dih hau. I ral kong kan theih bak a hau pakhatnak. Pahnihnak ah kanmah kong, kanmah hi tah zei bantuk dah kan si, zeitluk dah kan si, zeitluk dah kan tuah khawh i ti bantuk kan ralkap hna zong zeitluk dah an ral a ṭhat, an thinlung i ke an ruahnak, an taksa, an ṭhawn, an der, an zeizong vialte zong kha kan theih dih cikcek kha a hau. Cunin khi a pathumnak ah khan cun civil consideration ti mizapi zawn ruahnak kha si. Hi kan raltuknak nih mizapi ca ṭhathnemnak maw chuah, fahnak dah chuah. Hi cu cu cikhat ca maw si, caan sau ca maw si, cun hi nih hin zeitluk in dah mizapi cungah impact a ngeih lai ti vialte zong kha kan ruah i cu pathum cu buaktlak in kan ruah ṭi thiam hnu ah khan cun a phi chuak ko cu. Cucaah tu hi Hakha laknak ding caah hin kan ral sining hi zei bantuk dah si? Kan hlah dih cikcek, kan hngalh dih cikcek. I kanmah thazaang, kanmah kan sining ta zeitluk dah si? Kan i zoh. I cun kha mizapi cungah zeitluk in dah khi impact a ngeih lai? Mah pawl kha kan kan zoh dih cikcek i mah chungah cun ral kan tai ṭung i mizapi caah impact negative impact mu fahnak harnak a tlawm bik mi zeidah si lai ti kha kan nih kan ruahmi si. Cucu kan tuah khawhnak hnga ding caah khan kan i timlam. Kan i timlam i cu kan i timlam tikah cun kanmah minung kan i timlam a hau, hriamnam kan i timlam a hau. I cu bantuk in raltuk ṭinak kong le phunphun kha kan i timlam ṭi a hau i i cu chungah cun vei zong ah khan Taingin Taingin kan ton dih bak khan meeting kha kan nih kan tuah kha si. Mah cun ṭha tein vei ah review kan tuah tikah khan i kan 2 kg bomb pawl nih hin ral hi a tai ti lo. Hnahnawhnak cu pek kho ko na te ral a tai ti lo. I cucaah cun bomb ngan kan hau bangka basta te hna kan hau ti pawl kha ṭha tein kan tuah dih. I atu Thantlang CDF zong kha ukte zong kha ṭha tein kan i chawn. Kan nih explosive production ti bantuk le project kan ngeihmi pawl kha kan plan tiang kha ka piah ṭha tein kha kan nih a thok ding kan si caah kanmah lawng in kan tuah si cun kan rau deuh lai. Nan nih hi bungtlang hi ve ah a um cia cang i nanmah he join in kan tuah si cun nan nih nih hi pawl hi pawl nan tuah kan nih kan tuah lai an ti lai i a rang deuh lai i tlamtling tein hi pawl raltainak kan herhmi kan ngei lai tiah ka ti. I kan nih unau kan si kan biaruah zong khi capo hna in kan i ti pah kan i ti hram pah i ti i ukte hna nih cun ve ah sekam tu tiang hi zei ngaingai dah nan tuah khawh bal tiah khan a hei ka ti capo biatak hen. Kei zong nih aw tu tiang na tuah khawh mi hnu cun na tuah khawh mi nih cun hi hnu cu ral a tai ti lai lo hen cu tiah khin ka hei ti ve i I kei chim duhmi cu atu Thantlang tilim operation 4 kan thok tik zongah kan tap kan tapnak cu Tainge nih kan challenge kha si ko cu. Ken keimah ka hmuh ning mu. Atu tiang zong ra kan tai khawh lonak kan tapnak cu kha bantuk kha a si tikah mah kha kan tai khawhnak hnga ding ca te kha i a biapi cun i timh a hau. Cucu timhlamhnak kan timi ah khan vei sawh kha a si lo. A facang le a eidin kong sawhsawh kha si lo. Facang le eidin le herhai si ai cu a chuak te ko lai. A um cia dihmi si. Asinatein khi khap aw kha pawl kha cu kan va cawk khawh a ummi pawl kha ti tangka um cun kan cawk kan lak lai kan thiar lai. Natein atu kan ral tainak hi a um ciami cu si ve ko kan herhmi hi. A ruang cu company mek cia tampi ram ṭha ṭha nih an chuahmi tampi nan kan va caw kho ma ti kan caw kho ti lo. Mah ca cun kan ser a hau i kanmah nih ser a haumi pawl an si. Cucu timhlamhnak ding ca khan a herh ngaimi si tikah hin tangka tampi herh kha bantuk pawl kha ti. I atu hi kan nih hi kan project le vei pawl vialte hi i ve ah hika hin lua hlin in kan GS nih hin a hruai i tlam a tlinh ngai. Atu hi kan percentage cun tam ngai te kan success cang 70 80 kan success cang cun cheukhat cu a technology kan success natein a material kan zal kho rih lo hei ti bantuk te hna kha an um i te. Cucaah tuan ah ka chim bantuk khan Hakha hi i mizapi cungah negative impact tlawm bik a khualipi zong rawk lo te ral tei ṭung ding in saduhthah timhlamhnak kan ngei i cu bantuk cun na duh ve ko a si ahcun na chawva rak chuah i na tangka kan herh bikmi a si ko i cu bantuk i tangka na thawh khawhnak ding ca khan kannih nih biachim kan thiam lai lo. Atu in zeitluk ka chim zongah na rem lo phun ka chim khawh men cu. Sinatin a herhmi cu a herhmi si ko a chim ka thiam lo zongah mu na lung kan thawhter lo zongah capo biatang ka chim tawn atu pau dothlennak hi pau dothlennak hi bank bank cu lungthin a si tiah ka ti tawn. Kan lung a thawh a si cun kan pek i mah khan a kal thluahmah. Kan lung thawh lo cun kan pe duh lo i a zor thluahmah ko cu. Caan tampi ahcun ti i kan hawinu pakhat nih timi cu Chin miphun hi tlangau hi zumi tlangau phun in dothlennak tuah kan hauhmi hi cu zaangfak ngai kan si tiah a ti. Cucu ka ruah bal ka rak ruah bal lomi si. Mizapi zong hi ti tlangau i chimh chom le auh chom in ti zingkhat lungthawh le zankhat lungthawh men in dothlennak ah kan pek i kan ṭuan tikah hin ralpi tei ding hi a hla ngaimi hna khi a lo tawn. Sihmanhsehlaw mizapi dothlennak si a ṭha ko. I ṭha tein khua kan ruah i timhlamhnak ca khan kan pek cia hna hau rak pe cia u. Cucu kan ral teinak ca si lai ti kha atu i Pu Mawi timhlamhnak kong na van timi te kha ka van chap chih ṭhan rih. I a herh tuk mah te kha a biapi bikmi si i tei khawh ding ahcun kan i timhlamh cia hau ti te kha van nolh ta chap ka duhmi si Pu Mawi ka lawm. A si ahcun atu tuan ah ka chim cang bantuk khan i timhlamh kan hau i timhlamhnak ca tangka kan herh. I cucu Hakha peng te Faram chungram leng ummi vialte a hlei tein tukum cu Hakha teinak caah pekchanh kum ah kan ruahpiak u. Cu bantukin Chin miphun kan unau vialte zong Hakha ralteinak ca pekchanh kum, ṭuan kum tiah tlang kan aupi u law, kan tarpi u law, atu ah hi Thantlang lei a si zongah ti cun Zophei ke Lautu, Zotung Mara cunin hika in Senthang si zongah ti i cunin phu dangdang hika hin Kanpalet Mindat lei Paletwa lei Matupi lei si zongah cun Falam lei Tidim lei Tonzang lei si zongah ti Chinram vialte nih 2025 cu Hakha raltai kum tiah tlang kan tar piak u law i cun hika hin tlang aumi vialte vaurawng thok in te i cun in atu tlang aunak ngeimi vialte zong nih phukip in a si ah i tukum cu 2025 cu Hakha raltai kum tiah tlang kan tar piak kan au piak u law mah cucun a hlei tein Khrihfabu vialte zong CBCUSA zong kan i bochan bak nihin tiang kan ṭhawnnak kan dothlennak pi hi CBCUSA nih a dirkamh i kan keng ruangruh bak a si. I cucaah cun CBCUSA zong Hakha laknak ca ti bak hi tukum cu a CBCUSA chung ummi Khrihfabu vialte thok in te cunin Australia lei siah Europe lei siah hika hin Asia ram dangdang te South Korea, Malay, Japan si zongah i cun India ram Mizoram i ralzam vialte kan si zongah ti kan dihlak te hin Chin miphun paohpaoh nih 2025 cu Hakha raltei kum ti bak he tlang i tar hna usih i sehchih hna usih law zing kan thawh zong i thawhpi hna usih chun ni tlak te zan kan ih zong i ihpi hna usih kan mang tiang hin i manh tuah hna usih law Hakha ral teinak ding ca hin khi tunai ah Usiang nih a chim bantukin kan lakphak ti man te hmanh zong kha Hakha ral teinak caah pe hna usih atu bantukin ṭang deuh hna usih law kan dihlak te hin atu Laitlai vialte lawng hmanh nih hin te ramdang a phanmi lawng hmanh nih thlakhat ah dollar 50 te hmanh khi rak thawh u law Hakha ral hi kan tei colh ko lai. A har ding kha si lo. Kan ṭanrual a si cun kutte le zawngza fanghra cio kan chuah hmanh a tampi a chuakmi kha si i mi pakhat hnih men khan cunin tangka tum tlang chuah kha a har tuk. I cucaah cun hika hin vaurawng zong tuzing ah Hakha laknak ding ca nan kan aupi kan i lawm tuk. Nanmah nih nan zoh lai hika zawn ah hin hmual a ngei deuh tiah nan pek ko lai. Tahchunhnak ah CNA zong nan pek ko lai. Kanmah CDF Hakha zong nan pek ko lai. Cunin a Thantlang drone team ah hin kan pek ah hin Hakha ral teinak ca a ṭha lai nan ti si zong khoika nan pek paoh zongah nan lungput le khuaruahnak tu kha Hakha ral teinak si selaw i mah chungah khan kan nih CDF Hakha nih kan duh bikmi kha cu CDF Hakha kan pe u. Hakha cu kanmah hmun le ram te a si ve i kanmah nih ral sining i kan theih i ral teinak kong kan ruah kan tuah ve cuahmah ca CDF Hakha tein kan pe u ti kha cu kanmah pumpak cun kan in nawl hna kan in sawm hna. Sinatein Hakha ral teinak nan ti ahcun khoika nan pek paoh zong khan a poi lo i a biapi cu 2025 chung hi cu Hakha ral teinak Hakha laknak ti bak hi aho paoh nih rak i seh sih cio u law chungkhar kip pumpak kip khua kip pengtlang kip in Khrihfabu kip in ti tlangaunak kip in phu kip in kan dihlak tein cutiin Hakha hi kan zoh a si ah khan cun kan cuanh a si kan hoih a si ah khan cun kan tei ko lai. Cucaah cun Rungtlang cuan hna usih. Rungtlang lei hoi hna usih ti bak hi tukum cu biatak tein kan aupi law kan kalpi law ti kha hika hmun te hin van in sawm kan duh ko hna. Nan dihlak te kan miphun hawi vialte dothlennak phu hawi vialte kan in bochan hna. Kum li chung hi kannih CDF Hakha zong hmunkip kakip ah ral kan tu, kan kal ve, kan i tel ve, kan dirkamh ve. Tilim Operation 4 zong kan dih thazaang umnak bak in kan kal ve. Hmunkip kakip zong ral kan tu ve. Tukum cu Hakha caan si cang seh ti bak hi kan kan lungthli tum in kan i seh chih ve mi a si caah mah cu te cu kan phukip hawi vialte kan dothlennak phukip hawi vialte kan miphun hawi Culei cu kan hoipi ve law Rungtlang cuanṭi cang hna usih. Hakha laknak ca ti bak hi tukum 2025 cu kan sehpi ko u ti te kha a donghnak te van in sawm kan duhmi hna si ka lawm.